ça pour partir aux Canaries pour 10 jours. Alors il y a tout le matos de réparation de vélo, avec pas mal de pièces de rechange, des outils, tout ça. Tout le matos de sécurité, et tout le matos vidéo. Hein, il va falloir faire rentrer tout ça dans le bagage de main. Ça y est, on y est. Pourquoi t'as des enjoliveurs et moi j'en ai pas? Ça va, tout rentre? Putain, vous avez fait les points? Ah ouais, nickel. Heureusement qu'ils regarderont pas l'intérieur. Bon, on nous suit, hein. Putain, il y a personne sur cette île, quoi. C'est clair. C'est juste incroyable, quoi. Bon, bah ça, c'est le sentier pour descendre à la maison. On commence le freeride avant même de sortir le vélo. C'est du freeride de housse, ça. Je crois que ça passe. Ouais. Ça passe. On arrive à la maison. La housse, sans roulette. Ça va Fanny, pas trop lourd? Ouais, ça va, je me bien. Bon, Merci Dimitri. on t'a pas dit, mais pour la peine, c'est toi qui fais la cuisine et la vaisselle toute la semaine. Un sac, 2 sacs, 3 sacs. Ah, ça. Il est pas beau, c'est la pierre. Ouh là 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 là, il y a du matos là. Ça y est, Dimitri, t'es opérationnel. Elle est pas bonne? Pourquoi t'es bientôt prête? Bientôt. Pâte poulet. Eh, n'empêche, on n'a même pas commencé à rouler, on est déjà en train de démonter les pédales, quoi. Ça y est, ici, il appuie sur le cadre, c'est bon. Bon alors, le Kangoo est trop petit, donc Michel a bricolé un système C'est passé parce que avec une règle de maçon qu'on a calé à l'arrière, bon, et dessus on fout les vélos. Attends, non, c'est pas bon, il faut que tu l'appuies là. Là, ici, là, il est bien. Comme ça aura fait moins de poids. Eh, encore une fois, il a la meilleure place. Ouais, Quoi. parce que sinon il pleut. Sinon, il allait pleurer. Quoi. Mais c'est pas en terre, hein, les routes là, la petite. Il était blanche. Non, je pense pas que ce soit en terre. Ah, c'est pas la même légende que l'autre carte. C'est impressionnant, hein. Ah, il va sur une vague. Ouais, c'est ce que j'ai dit. Ouais. Pour faire une grande traversée là dès le début, on a traversé la moitié de l'île. Et on a fait ça. Donc il ne reste plus que ça.
stop, stop. C'est toi, hein? C'est toi? Oh merde! Crevaison! J'ai baptisé le terrain. Regarde. Putain, je vois rien avec votre fumée là. Putain!